kai au maunga. Ya susapati o tātou tua. E o maia o tātou iatu i atu. Sing to the Lord, praise his name, proclaim his salvation day after day, declare his glory among the nations, his marvelous deeds among all peoples. For great is the Lord and most worthy of praise. He is to be feared above all gods. O Holy Spirit, we ask you will open our ears so we may hear your voice. Open our minds so we may receive your true wisdom. Open our spirits so we may know your living guidance. And open our hearts so we may receive your wonderful love. Angana ko iaya fiuma. E te tala o mātou loto, o mātou mau le a toa i le kai. E fio mai lai whakunu mātou. I whai a eo mātou wofu i nātu i le kātou ina. I a ngāna mai whamaonga. O mātou wāna au le au i lo swafu Jesu. Amen. La tātou ia i sua i le pese ina. Ni marpese tātou i ia i le
Mateo ka poelima, amaka whaitau me whai mamua, e whamaka mai whai kostumu le mua. Le lau mai Yesu, mo le maunga, ka whonga maia, le a whiapatia o tātou ni. Ua sisi atu ia le motu tamata, maliwa e lea oina le maunga. Anofo ai lau, no mai lea o masoko ia te. Ui o whetala i atu, maha o atu ia te ila tau. Am ie mātukina i te nā, e wae o atu mā lo le lau. Amuia e whanau, a wae ka mawhawhana i nei la tau. Ie a mamu, o wae whai o lau tofi le. Amuia e fia ai mwhi enu le ame tonu, a wae ma ona i la tau. Ie a lo wha, o wae lofa i mai lau. Amuia e rotu mama, a wae la tau ki leino atu tau. Am ie whakakuina ni whileru, wae te ua i lau o atu hiki o atu. Amuia e sau aina ono le ame tonu, a wae o la tau le malo le la. A tau whaitau whakasi, koe koe sukasi, mai sukulua. Amuia o tau mea la tau. Whasawai atu tau. Wala tau tau lepo tia le ame awa. I o tau ole ole ma fia fia. Awa langi lo tau tau i tia le tia. Wana whapea o la tau whasawai o wheta e na mua mua tau. Muia tele a whakia o tākuri, a tākuri, whaitau a whalongi i ai, ma malama pili mai o ngā mana, i ai tākuri kuma o loko, i o tō ngālo o tākuri loko. Mau i a te ia ni ina, nei maa kuma e o le whaabau, whaabau. Amen. O pese se lau fitus tu maleipa tātou e koe vii ai i le kua. E lau fitus tu maleipa pese.
le tua si esse, ma le tua o fio le whaia te mata, a toa mai au le umana. Le tua le au wao la o fio, o le kule i o matu wola, o me umana e whaia. O le tua o le alofa fua, o le alofa mo utubale na o fio. Wa o mo matu moi moi, lo alofa si ese ala i lo alofa tu no. Ala i lo ala pelo Yesu Cristo. E sa uni ai tu dama tau nau, mo i matu o alfa nau wa masala. O le tua mele o le tua o whamamia, le o matu muia i le o he, e maisi o leo le whakawau. E a whai matu te salamo mo, i la o fio o matu tala. Whakrotua i la o fio, whaia o whenangare o kusala, e o e toro inari i mamo. Le tua whakatai, wa leo e koe no mou mai o se fua mungia o la o karesia, o matu ai o to maa o tina, e yo lau i whaka. O wau o mou watu te nana resi, e ngā so wau o whai wana o tanaka i kono, o ala te wale o o whai utara. Kua fuana ainda na whamoemoe, o wāna whamoemoe o au tonu te atonu, ia o mātua i o karesia o te ai. Whakaile kua i lau whakotei. E whakotei ai o mātanata na fuafua uma o wai o mbia. E o mātua mbia ai o te yasi no roa rofa te mai. Mou atu whoi e o sa o whaita, tau ti ai, tau whanau no kurata, ia o lea rapa. Ua e mou mai mātou e mātou o rofa. Le asa fou, ua e whakoko e asa whaitau o se fua mai o lau whanau. Ia o le marosi fou mai o, mai lau whanau. Wau nai o mātou tūte, o lo mātou wōru wāwina, e a tātou ina i au. Tāwhakaile. Ka iai au ka mātou o whaikutana, kuko māu se whau. O mātou na monu pēr, o pai mai o au mātou whanga. Lo ngana, ka māu se au. Ka loto tēnu nai o mātou tanaka. Wau ngai tūtu ni whaipa. Ngā wena o e wala wina ngai o kanaka. Tonu o ngā wena, tonu ai, e meise la whakama o ngai. Tāu runga rama mātou whakatai o la whakatai se si. Yara ia Yesu Christo o wala pēr. O lo mātou hifa o wena ofu akoa mai o se wā tono ai o mātou tanaka a sāle. U maula o fio ni ino, o i whananu, ma i whanekana. Nei māsu, te o i whakawala, te mātou. E ai se me ruto o lau se whaka. Te o lau e te tonu, me riro o mātou o ua e si o fia le. E pēr se ia wholasia i malai, o mātu sistēm, o mātu meau, o mātu o ansala i o runa le, ua e si la fia me, e mātu te o atu nama e nāna nao rata, le loto o sāra o moni e kua, ka mā ngāu mai e whonga lai karesi. Mā ngāu mai o mātu tanaka, ka mā ngāu o atu o mātou whi momo
e whaia pēr o mātu loko o te poto o kanaka. E o ngāra lama o sa ili atu i au whio o au whio māru nomu o mātu. Se lo taini mātu lewe tau e o au whio kia. Wa mātu sa ili solo. I whia i loa o whia mātu noa. Wa mātu lewe tau whoko o te lo taini sa ili atu. Ko se a o whio māru o mātu. Iai fo kei whasau si iai manaka ma ngoma o kanaka. Iai fo kei whakatae ruma ai mako o nana e tōru aina whapiara o ngā rei. Kaukalana o mako whaia whaupuma e a whaina ai o ngoma o nana o kanaka. O ia se sei ma e hua mako whaeto mako karitona mātu wāna sawa no tātou wāpena. Tau ia o mani, o le toi se fua māna māno, no wāu teo le suti niso o mātu ni whao. I e whana māna, whana māna e mātu kumala, o lau whana wāna. I le wāu wāna o whonga rofa le tu, o lau fio le tu o le rofa fua ma le rofa mūtu uti. Wa e whale e o mātu mana. O e mātu e sāiri ai, so mātu mongia. A so mātu wola. Tua hatu o, o nāo lau whio le ole. O le tāu lea, ai oi atu o tanaka i le kai. E so swani whanungia mai i la nāo. Anuia e au kare sia. Whai no whale o ngā mena. Mā tau te loku whakasi ai e tā hoi lau whio e kosisi esi. Mā tau ngā nua e ātia, lau tāu e lei ai e sūpesi. Anu mia lau ngā mena o ngā tuna ino o fuafuana ma lau si. Iai te au o lei mau whangiana e. Anu mia i au ona ngā nua a whioma ki a tono no lāku whatua. Ko o pēr mā mosu leona, a le ko whāra mau mai au whi. Wāre la musua no whakautai, ko o whana, tono whafu au whiau lau ngāko. Whākau te tāu whanumia, whanau o nei kāre sia ki ngāki o ruma, ai whanawiti, lau e whanau ki ngāki a o whanumia lau whi. O lako ruma na i o atai. Mātou te kāra whaiu au whanumia, e o mātou aina o te mā, ua whaamakaina te tōru o aina o mātou mātuka whakasi e nei kai na mai o mātou tungāna ka kua o lau o whanā rena, tofu, e lofa mia e lau, ka kua lore se fu, maure māras, ia loa o wā, tau kuaina me au nana, i lau, e le matu i tōru ngā rena, tōru ai, e whapea whai lau whakau ma lau tāra o lei. Mātou, tāra, a lofa mia, tāra sia, lau whanau o māwhatia o tīmai. O lofa atu koria i tōru mau māwhamasa, whapea te tōru ai, kāna lei lau whi. Whanumia i vai a ai, kua lau whanau. Whaamama i lau whio, ngā runga o ona, o lei ka matai ko mau. Ia o loo, ngā runga e wāna nā reina o se fua me ora o kamaka. Tōka mia e lau whio asiasia, o ngā o mana. Whaamaro o ia i a tau mea. Mātou te tāra hoi o lei hoi vai tāra, o le whaamanoa o le roi mātou ringi, wa whea ai o le kāresia, ia aina i tu tere o i tu tawana, e maiso le whanau te uno rawa ia i o auna te ato, le te mana kua i ato to. O te tāra o e mata fo, e mata, e whape fo i aina, mo tu sia mata peri, ono leo. Tāra rame o e hana e whanau
e sosoani fa moe bueno ma fuofua o wato e aso na kosanina o rao una le mana kua foi nei kai au e kua la whanau o mafutia o fia ai no fia whini so se vai ka noa la i o atu iai au whamian no o ngāna mafutanga le kua e whana ia e o watu lai e ai ni mea no nofo ai ko lono mafu e tau mamu ame leo whanamuia o aorofo ia e a kone Mātou kāna whai i kāsia. Whai ngā māloa sā mō, nei whai mālo tēra Amerika, ma le lau rangi atu, leku. Mātou tautoro no a lea, tau noa mo loa mana, mo loma. E aisi mea ki whai e wa mātou kāna. Ame leila o e mūsu ina o ni tata. I o lātou Maule ngāna o whamaonu mareo, tai tai muia ai whenā ngāno, wāsi muia lau tele mo utana. Tālo whoku whamamuia i lau kāresia, pao ona ko whia o e wāla ina, wāla ko sima o e kāresia, le ora whale ngāna o wāna, whamamuia i lau. Maule ko whā, aleku. Maule ngāna o lau whia, maule mau tete, ai marosi mai lau whia. Ia wāle whauwhaino o whanau, mai kausino le ora whanau o ora. Ia mau pēr ngāna te, mo oere tua no lau ngāna. E nei mai asa, o fuafuana o meise fo i sa mina anaka, o le mātu o mā, a o au, ia te tōku. Sosoan mai o ngāna te ina ai ngāna. Ia e nui ai o kono. E ia te ao whio leo. Ngā wera ka o omo o whana whai ai. Ia iai bea o nuia o o whio nui ai ai ngāna. E anu o lau tāna le leo leis. Ia anu le mana o ngāna. Tō whasu ia ngāna o lau. Mātu mōse te au tānu o mea tāna mātu tānu. Ia mātu whaloa manu nino o e whekarana. O mātu te tānu, tasi ai te tānu leo loa, rausa ngāu loa ruku mautana. Mātu wofo ngātu e ngāna whatuku. E whai ai te au lau whanā. Ai aua rapa so mātu whakarana. Nō lau swafo Yesu o le riri marwhao. Wāla kuai o mātu kāna. Amen. Amen.
alo ma le mana ia. Amen. Kusaina le kusu whaikawasa o le kare si awao. Matua whiwhiria o le taia. Mo mai e vai na mui o le whai morua, ma le whai morua, ma le whai morima. O te toi whai morua. Mo mai e ia o na so o ia tei, o ia whetala iaki, ma wako ia te lako. Ia e a manu, o wai whai o lako kofu. Our text this morning, last verse 1, verse 2, and verse 5. His disciples came to him, and he began to teach them, saying, "Blessed are the meek, for they will inherit the earth." Ole, manako tu o leila susah. Whai o aku e mālo whiwhao. Whai o aku e mālo whiwhao. Introducing the upside down people. Le lauma lua iona. Le lauma whao ia Yesu. E manatu nisi o tautinoma Yesu o le mālo. Nei la o sili whaami, na whora ngā kuai o Yesu rima o ngā. E le na o mōna sa. Ai o whia e o tele o kumata na muna mui atu i atari. O le whi au sili o taku mai ai o wala tātou te opa ai. E a vele Yesu mo taku. A lot of time, we associate God's blessings with good things in life. So we often think that people who are attractive, healthy, successful, or wealthy are blessed. E tu lama le lai whakuata. O le whamangia e so rangi lei, whaeaina o le whiwhia, a tōmu tātou te munari ko ia whamungiana o se mea nāsana. I le mātei o tāu te whiki, a le whai koe rosu pāna o whai noa mai rai e whai kuma le lātou ngāhu a Yesu. I runga le maunga o tōngata e kōtei, a whālo o rongo ai i ana o oa, e mai ko tau whiofu. Aisi ai. Le o mai e Yesu ni whamungiana whakoti, o whamungiana whaiti le ai. O ma le ni o whai loa i ai, a whiaka whale mana, o le pule a Yesu o tāku o ai. Sermon on the Mount does not present political or material blessings. No. Instead, it expresses the spiritual implications of the rule of Jesus in our lives. This great sermon tells us how we will live when Jesus is our Lord. Ta Lord Mama. La Lord is our Lord. Leo whakatau i whaotama. Tia mai ai mai so. Ma leo e a vera so. Me awala e whakatau na Yesu o tu. Ia le liu ina ai o nana o talaka. Ia mio kulea i aso te tasi. Konfisi. Le ala so ta ino le launa Yesu i nunga mosi. Ma le au kuo o ni kaya. Whai o ako o tālo fulfo. What is the connection between the Sermon on the Mount and introducing the upside down?
le fai lo hana, ma lo fu fo. E fa sino ia o ma Yesu. Ma ia fa makale ngari ma lo e kua, e me kua whetela. E nai lava o tu lapa o nima fa le lau. Ai, e ia fa lo mua e matiti. E fa lo loa, e amaru. E o lapa e sa wani. E me kua wheliu waki ai e tu lama. O mafo soma o kua. Ina maulana. Me manatu whako wha ai ai maulana. Ai wha ai ai. Ia sila whanga ai. Upside down refers to Jesus teaching in the Sermon on the Mount, where he describes the kingdom of God that contradicts worldly values and prioritizing the poor, the mourning, the meek, and what is considered lowly in the world is exalted in God's eyes. Você vai ao e ouve a sua lâmpada, e tem mais, e sou de uma maçã e para o lado. É que o lado e o outro mal. A marofa, o lado, aí logo pule, na pele, na minha fala. O nato calo, eu vi mais malo, o falo, ele é o pule. Fatalo ina kanaka fatalo. Mai la koe manaku misi o kanaka. Vai. My flesh or meat, for they will inherit here. And ia era mu, wa whai la koe. O te whao o na siriga, e loa ai la koe wai manaku fatalo waka i mea whai laulangi. I loa ai la koe o talia ina, o kausi na o ma Yesu. O la koe o whamau i le mālole. I mālole. I le whakatau whorino ai e whaka. Ai le loko. Maurima e whakamawhawhaina. Le loko mamā. Mai whakakuina o while. Ang ia e loko mamā. Wala toke o atu e to. Blessed are the pure in heart. An Asian prayer, pure of heart, a heart has the straightness, honesty, and clarity. Loko mamā, le wina whaeleni o manakusa, whamaoma o nini. Le loko e ko ina mai ai na mātu o whi, o mea le leo whati. O le ala le solo o manatu ma te teo te se. Ai toa while e mula, uku sa, e wha maona, ai manino o loko na. On ia e wha maona, wa e wha mawhana whana i mei la. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Nuna e o le whanau loa, e whao maina o e wotu. E le awema whanau loa mo se kasi, o a nofo mia, e mo te sia e mātana. Leo whetalai e sue una e whanau loa, ono tau uma o a tātou wansala, a o se whanau loa loa. I luma o le tua, ono o tātou kulanga na o la. O wima tau se awhia, o lo whamakale ina e la o whamakia Yesu. E leo whaka
le soifua ma lu whanei o ko. Leo manaku pele lai nisi lewina. Io, pele lapa. Soifua ma leo leo ko. Leo ai tamata vai vai. Ngata po ngatia. Ngata matia. Ngalo. Ngalo o mataru ba Yesu. Le upu familia leo na wima le kia. Ma eleva a perfo le fia e se wima le lei. Ai fascino le stulama munio le la. Profeta lai e su le munio la ko e martivo e la. Le la uma familia o le la uma e mo le monga o fai oma e e su wima o ya tenia. Ma lore to ma. Wima ma o fi. O wima o le ma lo e kua. Ai tai e kuai tātou una. I le fia moni le ore. Ma le ora atani. I kare sia. Ai ko e kua. Ka perfo i sa uoma e o sa fo. O le au tūma o tūma o e au o ni kai. I a tātou ora e whako kua. Ma le ora. Ia ia tamata ia tātou ora e taia i le mālo e Amen. Ia tātou ki atu i a tua e te se lalo o malono, lalo o malono e tātou te li i atu i a tua. Thank you.
Lo